Yes, you want to have a hold to hug the koala. Hold. Não, você não. Ah, eu quero. She's expert with kids. Want to take home? No. Meu filho. Can she hold? Oh, she can? But yeah, that's all I need. Yeah. Clarinha, não. Just like a baby. Tira uma foto com a senhora, Clara. Abaixa pouquinho, filha, pra se mover. Chega perto da sua irmã, Clarinha. Quer fazer carinho, filha? Pode encostar nele. Pra mim, fazer carinho. Clara. É. Ah, beautiful. Ah, Looks like he's on a vacation or something. Yeah, she's so relaxed. Yeah. Taking back to him. Oh, big tea. Come on, big tea. Okay. Thank you. Thank you very much. Gostou, filha? See ya.